Batata na bamama, bankundi na Yesu Kristo, beto zola kubanda culte ya beto ya suka ya bubu ya dimanche, le 14 février 2021, na nkumbu ya Tata, ya Mwana na ya Mpeve ya Longo. Le Seigneur est roi, les peuples tremblent. Il a son trône au-dessus des chérubins, la terre chancelle. Le Seigneur est grand à Sion, oui, bien au-dessus de tous les peuples. Qu'on te loue, Dieu présent, grand et redoutable. Oui, tu es l'unique vrai Dieu. Et qu'on loue ta force, roi qui aime le droit. C'est toi qui as fixé nos règles de vie. C'est toi qui as déterminé le droit et l'ordre en Israël. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen. Amen. Beto ke kutelama beto nyonso, mpe beto ke kuyimbila nkunga na Cantique Ntwadi numéro 120. Tokoyemba loyembo na Cantique Ntwadi numéro 120. Sekwa busitu ya ngalala. Matondo mingi. Na kilokola yayi beto ke na kulomba na bayina vwandi me telama na kuvwanda, beto ke kusambila. Nzambi, Tata ya beto ke na mazulu. Nzambi ya zola, Nzambi ya lemvo, Tata ya nkenda. Nge yina me sila beto lemvo na kutala kilumbu ya bubu ya lumingu. Na ngolo ya beto ve, Mais lemvo beto me tambula na nge Tata Nzambi. Voilà pourquoi beto zola yikula nge culte yayi. Tolingi kotalisa yo liyangani oyo, Nkolo, yaka kopambola yango. Bampate na yo basili kosangana bisika nyonso bazali, Nzambe na biso. Bazali kolanda liyangani oyo, Nkolo Yesu Masiya. Tika ete ozala na bango. Bayina me yonza babisika nyonso, Tata Nzambi, ke na kulanda culte yayi. Kuna na Amérique du Nord, na Amérique du Sud, Tata Nzambi, na Europe, na Asie, na Océanie, na l'Afrique nyonso, na te na Congo ya beto. Nzambi, vanda na bawu. Bika lulendo ya mpeve ya nge kusala na kati ya mosi mosi na beto, Tata Nzambi. Beto zola ti mpeve ya nge ya longo kuvwa bayindu ya beto nyonso. Mpeve ya nge ya longo kuvwa bantima ya beto. Kwiza twadisa lukutukunu yayi mutindu nge me zola. Matondo Tata Nzambi na présence ya nge na kati-kati ya ba ya nge. Beto ke na kiminu, Tata Nzambi, ti nge ke twadisa lukutukunu yayi, mbatukunu na nsukunu, mutindu ke luzolo ya nge. Nge bieka yawu na kedika na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Na ntango oyo, balingami kati na Nkolo, tolingi kobelema liboso na Nzambe mpo na kosenga bolimbisi. Beto zola kufinama na ntadisi ya Tata Nzambi, samu na kunyongoloka na kulomba lemvo. I Nzambi uyalanga nsi zazonso, o dizulu ye ntoto. Kasilanga lemvo kwa bantu babo, kakebaka tondanga babonso, o Nzambi. O Nzambi. Kieto se. Ulemvokilanga beto bantu babo. Bankundi na Kristo, mambu ya Nzambi me tuba mutindu yayi: Heureux qui ne suit pas les conseils des gens sans foi ni loi, qui ne s'arrête pas sur le chemin de ceux qui se détournent de Dieu et qui ne s'assied pas avec ceux qui se moquent de tout. Ce qu'il aime, au contraire, c'est l'enseignement du Seigneur. Il le médite jour et nuit. Amen. Amen. Mayangi kele na muntu yina ke landaka ve malongi ya bantu ya imbi. Esengo na moto oyo alandaka mateya ya bato ya mabe te. Na yina beto ke na kusungimina mambu yayi, nge me zaba wapi kisika yina nge me kubwa. Nyongoloka na ntadisi ya Tata Nzambi, lomba lemvo, Nzambi lemfukila nge, kidivu yandi tambula nge na lukutukunu yayi. Kote yo ozali, esika nyonso ozali kolanda liyangani oyo, senga bolimbisi epai na Nzambe mpo na mabe nyonso osili kosala liboso ya Nzambe. Tobondeli. Nzambe, Tata na biso, Nkolo na nguya. Na ntango oyo, Nzambe, tobelemi liboso na yo mpo na kosenga bolimbisi. Nani kati na biso akoki koloba ete ye amikoki, Nkolo? Na ntango ozali kososola biso, Nzambe, omoni ete biso banso tosili kokweya na masumu. Mpo ete bantango mosusu, Nzambe, tozali kolanda mateya ya bato ya mabe. Nde na yango, Nzambe, toye komikitisa liboso na yo, yo oyo ozali mosantu, ete obulisa biso na makila na Yesu Masiya. Lemvukila dibundu ya nge, Tata Nzambi. Ba kele bisika nyonso, ba ke na kulanda lukutukunu yayi. Tata Nzambi, bika menga Yesu Kristo ya luta na mosi mosi, samu na kuyambulula imbi ya bawu nyonso, samu na kulemvukila beto nyonso. Matondo, nge ke tungululaka ve ntima yina ke nyongolokaka na ya kiadi. Parce que nge me zonza na mambu ya nge ti, mayangi kele na muntu me ndima imbi ya yandi. Samu na nge Nzambi ke ya kulunga na ya kukwikama, na kulemvukila masumu ya yandi, na kuvinzikisa mpe bantulumunu ya yandi. Nzambe, totii elikya, osili kolimbisa biso. Nkembo, lobiko ezonga epai na yo. Na nkombo na Yesu Masiya tosengi boye. Amen. Amen. Beto ke zonza kadi bonso bwabu Nzambi wazola nza. Beto kwendeno. Kadi bonso bwabu Nzambi wazola nza, vo wavana Mwan'andi mosi kaka, mpasi wonso ulekilanga minu kana bungwa ko, kansi si kakala moyo. Ni na mambu ya Nzambi yayi, beto zola kuzonzela bayina nyonso me nyongoloka na makedika nyonso na masumu ya bawu, ti Tata Nzambi me kulemfula yindu ya beto na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Muntwadisi ke pesa beto nzimbu, beto ke kuyangalala samu na ti Nzambi me kulemfukila beto. Akiese! Matondo mingi, beto ke kuzonza kimbangi ya kiminu, menisa kiminu mu Nzambi ya Mpungu. Beto kwendeno. Menisa kiminu mu Nzambi ya Mpungu, ni Tata ya tulendo twatwansoni, ni yandi wayidika zulu na ntoto. Menisa kiminu mu Yesu Kristo, ni Mwana mosi wa Nzambi, ni Mfumu eto, ni yandi wayakusukwa Mpeve ya Longo, wabutuka kwa ndumba ni Maria, wakwamusukwa Ponso Pilate, wakomwa va nti wa kulusi, wafwa, waziku, wakulumuka ku nsi ya bafwa, mu lumbu kia bitatu wafuluka mu bafwa, wayenda ku zulu, kuna kavwanda ha lweka lwa lubakala lwa Nzambi, i Tata wa tulendo twatwansoni, tuka kuna sa kavutu kwiza mu fundisa bamoyo na bafwa. Menisa kiminu mu Mpeve ya Longo, na mu dibundulu ya bala ba Nzambi babansoni, ni mvukani ya balongo, na mu ngiambudulu ya masumu, na mu mfulukulu ya bafwa, na mu kizingu kia mankululu. Amen. Amen. Na kilokola yayi beto zola kuyambasana. Bankundi na Kristo, mambu ya Nzambi me zonza ti, lutonda kwa Mfumu, kadi yandi wena wa mbote, ye lemvo andi usikilanga ntangu ikayimani. Ni na nzila ya mambu ya Nzambi yayi, beto zola kuzodisila ngizulu ya mbote, kupesa mbote na dibundu Yesu Kristo nyonso ke na kulanda culte yayi bisika nyonso beno ikele. Beto ke banda na kuyamba ba Congolais ya la diaspora. Beno bayina ke na États-Unis d'Amérique, beno bayina ke na Amérique du Sud, beno bayina ke na Europe, na Asie, na Océanie, na ba pays d'Afrique nyonso. Beto ke na kupesa beno mbote. Mbote ya beno! Mbote! Beto zola mpe kuzodisila ngizulu ya mbote na lukutukunu ya beto yayi ya dimanche. Na bayina me tambula lemvo ke programmé na lukutukunu yayi ni Kilombo Nsilulu ya paroisse ya Mayangi. Kilombo Nsilulu! Na mantwala kaka, na yina me tadila beto, beto kele ve bayina ke vutukaka na manima, mpe ke kwendaka kuzimbana. Kansi beto kele bantu yina ke kwikilaka, mpe ke kuzwa mpulusu. Matondo mingi, beto ke zonza Kilombo Nsilulu. Biza kwa umu. Yenge. Bika Tata Nzambi kaba samunanga na kabasadilanga mpe. Matondo na beno nyonso, bisika nyonso beno ke na kulanda culte yayi, Tata Nzambi kusakumuna beno. Muntwadisi ke pesa beto nzimbu, beto ke kuyangalala samu na ti Nzambi me yamba beto na mu nkembo yayi. Soki tokolingana, ya. yayi beto ke na kufinama na kuwa mambu ya Nzambi. Nde na yango tobengi frère Ider ayaka kobondela ete Nzambe abongisa mitema na biso mpo na koyamba maloba na ye. Yo mpe bondela esika ozali. Beto ke kusambila. Beto me tonda nge Tata Nzambi, na lemvo ya nge ina me kumonikisa na beto na suka yayi, na kwiza kuvwanda na makulu ya Mwana nge Yesu Kristo, na kuwa luzolo ya nge Tata Nzambi. Beto kele na mpwila, o Yesu, ni kuna beto me kwisa. Beto kele na nsatu, ni kuna beto me kwisa. Samu ti bandonga ya beto kele pamba, ni kuna ti Yesu, beto me kwisa, na kwiza kudia mavumina ya nge, ina nge ke kupesa na kisielo ina nge Tata Nzambi me kukubika, me kusola na suka yayi, na kudikila bameme ya nge. Tata Nzambi, ti vwandisa beto. Ya kele momo ina Satana ke kotisaka distraction. Ya kele momo ina Satana ke nata beto na mayindu, na mutindu na mutindu. Mais Yesu, na kilokola yayi, dingimisa nyonso na nkumbu ya Yesu Kristo. Vwandisa beto, mpe nge ku utiliser kisielo ya nge puissamment, na nkumbu ya nge, Mfumu ya makanda, beto me kulomba. Amen. Amen. Beto ke telama beto nyonso samu na kuyamba mambu ya Nzambi. Okulendisa salu kia kieleko. Loba na yo Nkolo, bampate na yo bazali koyoka. Zonza ya nge Tata Nzambi, dibundu ya nge ke na kulanda na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Mambu ya Nzambi ina beto ke longoka na lumingu yayi, ni ina guide biblique me pesa na beto ke na mukanda ya Esaïe chapitre 51, les versets 1 à 5. Esaïe 51, 1 à 5. Beto ke tanga na lumputu, nge landa na Bible ina ke na nge. Totangi maloba na Nzambe na mokanda ya Esaïe, chapitre 51, verset 1 à 5. Tika ete totanga maloba na Nzambe na nkombo na Yesu. Vous qui courez après le salut, vous, mes fidèles, écoutez-moi, dit le Seigneur. Considérez dans quel rocher vous avez été taillés. Pensez à la carrière d'où vous avez été tirés. Considérez Abraham, votre père, et Sarah, qui vous a mis au monde. Abraham était sans enfant quand je l'ai appelé, mais je l'ai béni, j'ai fait de lui l'ancêtre d'un peuple nombreux. Le Seigneur a pitié de Sion, il a pitié de ses ruines, de ce site déserté. Il va faire un jardin merveilleux de ce terrain aride. Il va faire un paradis. Et là retentiront les cris d'une joie débordante, les chants de louange et les airs de musique. Vous, mon peuple, écoutez-moi bien, dit le Seigneur. Vous, ma nation, soyez attentifs. C'est moi qui énonce la loi. Le droit que je formule sera la lumière des peuples. Le salut que j'apporte est proche, imminent. La délivrance va paraître. Je ferai régner le droit avec vigueur parmi les peuples. Les populations lointaines mettront leur espoir en moi. Elles compteront sur mon pouvoir. Amen. Amen. Bankundi na Yesu Kristo, ngudi ya nsamu ya lumingu yayi ke na kuzonzila: être à l'écoute du Seigneur. Kozala kati na boyoki ya Nkolo, kuwidikila Mfumu. Diambu ya kuwidikila Mfumu ya kele nkinzi. Mwana ya Nzambi fwana kuvanda toujours à l'écoute ya Yesu Kristo, yina ke na kutwadisa yandi. E beto ke vwanda à l'écoute ya Yesu Kristo, to ya Mfumu ya beto na nzila ya mambu ya Nzambi. E beto ke vanda mpe à l'écoute ya Mfumu Yesu na nzila ya kutumamana yandi. Bankundi na Kristo, mambu ya beto me kutanga, beto lenda kabula yawu na bandambu zole. Na kitambi ya ntete ba ke na kuzonzila, Dieu encourage le croyant à persévérer dans la fidélité. E na ndambu ya zole ba ke na kuzonzila, Dieu viendra rétablir son royaume de justice sur la terre. Yina ya bamambu ba ke na kuzonzila na kati ya mambu ya beto me kutanga. Nde na yango, balingami kati na Nkolo, toyebi ete mokanda oyo ya Esaïe ekomami na prophète Esaïe. E ye akomi maloba oyo inspiré na Molimo ya Tata Nzambe, yandi me sonika mokanda yayi ya kufuluka na Mpeve ya Longo. Mais na kati ya chapitre 51 ya beto me kutanga, mutindu beto me kuzonza, Esaïe ke na kubikula na nkumbu ya Nzambi, yandi ke na kulwengisa babana ya Iseleli. Et donc ni Tata Nzambi ke na kuzonza à travers kisielo ya yandi. Nzambi ke na kulakisa ti na kuzonza bana ya Iseleli, na kuzonza na bawu ti tala, beno bayina ke na kulanda mpulusu, beno bayina ke ya kukwikama na munu, vous mes fidèles, écoutez-moi, dit le Seigneur. Beno yindula wapi kote mu kwenda baka beno. Na wapi ditadi mu kwenda baka beno. Na wapi kisika yina mu ta yeke beno. Ya zola zonza ti Tata Nzambi bakaka bana Iseleli na kati ya masumu. E yina yandi me kubaka bawu, yandi me twadisa bawu na kati ya luzolo ya yandi, na 14 ya yandi na kutwadisa yandi, pour que ba vanda dikanda ya yandi. Ba vwandaka bantu ya kuzimbana. Mais yandi me sala bawu ba vanda un peuple choisi, élu par Dieu. Ni kuna yandi ke na bambula bawu moyo. Beno bambuka moyo. Wapi kote mu kwenda baka beno. Wapi kote mu ta yeke beno na carrière. Wapi kote mu tireke beno. Yandi ti, beno yindula Abalami, tata ya beno, na Sara, yina butaka beno. Abraham vwandaka ve na mwana na ntangu yina mu bokilaka yandi. Mais mu sakumunaka yandi, mu me sala yandi vwanda tata ya makanda mingi. Dieu encourage le croyant à persévérer dans la fidélité. Yandi ke na kubaka exemple ya Abraham na kuzonza ti, beno tala Abalami. Abalami me kwenda baka yandi kote yandi vwandaka. Yandi vwandaka païen. Mu me bokila yandi na kubika banzambi ya tata ya yandi, na kusadila munu. Abalami kubudeke ve, yandi me bika, yandi me ndima kusala luzolo ya Tata Nzambi. Tata Nzambi na ntangu yina mu ke na kubokila yandi, Abraham vwandaka na mwana ve. Bawu na Sara butaka ntete ve. Mais et pourtant Abraham yina yandi waka ndinga ya munu, yina yandi ndimaka lutumunu ya munu, Abraham kangamaka na kati ya luzolo ya Tata Nzambi. Abraham sikilaka na kati ya luzolo ya Tata Nzambi. Bankundi na Kristo, Ni kuna ba ke zola zonza na beto ti, beto mpe bana ya Nzambi. Mutindu beto ke bankwa Kristo bubu yayi, lolenge tozali bana na Nzambe lelo, moko na moko na biso ayebi esika nini Nzambe alokoti ye, esika nini Nzambe azwi ye. Ozalaki nani liboso ete ondima Nkolo Yesu Masiya? Nge vwandaka nani? Inki nge banda sala? Mais Yesu kati na zola ya yandi, yandi me sola nge, nge katuka na banzila yina na kuvwanda mwana ya Nzambi. Parce que mambu yandi me zonza, ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais c'est moi qui vous ai choisi. Yandi beto fwana kusikila na kati ya luzolo ya yandi. Beto fwana kusikila na kati ya kukwikama na yandi. Beto kusoba banzila ya nkaka ve. Beto fwana kukwikama na Tata Nzambi. Abraham yina tambulaka ntumunu ya Nzambi, yandi vwandaka fidèle na Nzambi, yandi me kangama na Nzambi, nate Nzambi lungisaka bansilulu ya yandi kati na kizingu ya Abalami. Tata Nzambi sadila nsilulu, mbangi ke buta, malgré ba années me luta, Abraham me kwikama na Tata Nzambi, yandi kwiza tambula Isaac mwana ya nsilulu. Dibundu sala. Sambila. Sambila. Sala. Beto bana ya Nzambi mpe, beto mpe bankwa Kristo, beto fwana kusikila na kati ya luzolo ya Nzambi. Beto fwana kukwikama, kuvwanda fidèle na Tata Nzambi, quel que soit bamambu beto ke bwabana yawu. Beto fwana kuvwanda toujours à l'écoute ya luzolo ya Tata Nzambi, na nzila ya mambu ya yandi. Ya kele kaka kuwa ve, mais ya kele mpe kusadila mambu ya yandi. Ya kele mpe ku-obéir na luzolo ya yandi. Yina nyonso ni kuvwanda à l'écoute ya mfumu ya beto. Nge lenda kuwa mfumu, mais kana nge me tumama na yandi ve, ya kele mbote ve. Yina nge ke kuwa mfumu, nge fwana kukwikama kati na luzolo ya yandi, mpe kutumama na yandi na bantumunu nyonso. Ni kuna Nzambi ke na kuzonzila na bana Iseleli ti beno tala kifwani ya Abalami. Yina me kwikama na munu, mu sakumunaka yandi. Bubu yayi, mu me sala yandi kuma tata ya makanda mingi. J'ai fait de lui l'ancêtre d'un peuple nombreux. Abraham me tambula lemvo yina. C'est parce qu'il était fidèle à Dieu. Parce que yandi kangamaka na Tata Nzambi. Parce que yandi kuwa Nzambi. Voilà pourquoi me tambula bweso yayi. Kana nge zola vanda béni na kizingu ya nge, nge fwana kuvwanda à l'écoute ya Tata Nzambi. Kana nge zola vanda béni, soki olingi ete yo pambolama kati na bomoi na yo, esengeli yo yoka bobele mongongo ya Tata Nzambi. Esengeli yo salela ye, banzambe mosusu te. Ni kuna yandi ke na kutatamana kuzonza ti bayina nyonso ke vanda kukwikama, nate na nsukunu, Tata Nzambi ke kwiza kurestaurer bawu, ke kwiza kusakumuna bawu. Yandi ti: vous, mon peuple, écoutez-moi bien, dit le Seigneur. Vous, ma nation, soyez attentifs. C'est moi qui énonce la loi. Le droit que je formule sera la lumière des peuples. Le salut que j'apporte est proche, imminent. La délivrance va paraître. Je ferai régner le droit avec vigueur parmi les peuples. Les populations lointaines mettront leur espoir en moi. Elles compteront sur mon pouvoir. Kana beto me sikila na kati ya luzolo ya Nzambi, yina Nzambi Yesu ke vutuka, yandi ke kusakumuna beto, beto ke tambula moyo ya bamvula na bamvula. Yandi ke katula biadi ya beto, yandi ke katula maniongo ya beto, yandi ke katula bampasi ya beto. Beto ke kotoswa na nkembo ya yandi. Mais na kutambula bweso yina, il faut kuvanda kukwikama na ntadisi ya Tata Nzambi. Beto zaba ti Nzambi ke kwiza kurétablir kimfumu ya yandi awa na ntoto. Yandi ke kwiza kurétablir kimfumu ya yandi awa na ntoto. Mais bayina ke bénéficier na bweso yina, ni bayina ke kukangama kati na luzolo ya Tata Nzambi. Sungimina kizingu ya nge. Est-ce que depuis nge me ndima Yesu Kristo, nge ke ya kukangama kati na luzolo ya yandi? Ou bien nge ke na kudiata madiata-diata? Ou bien nge ke na kuwa mpe bandinga ya nkaka? Est-ce que tu es seulement à l'écoute du Seigneur? Ou bien nge ke na kwenda kuwa mpe babantu ya nkaka to bandinga ya nkaka? Nzambe asunga biso balingami kati na Nkolo. Tozala bobele na kati na boyoki ya Nkolo Yesu Masiya, kasi ya banzambe mosusu te, kasi ya banzambe ya kokufa te. Tosalela bobele Nkolo Yesu Masiya. Tozala ya kokangama na ye po ete mokolo ye akozonga, akotisa biso kati na nkembo na ye. Nzambe asunga biso mpe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Ni na yina mutindu beto me kuzaba ti beto kele na kati ya manenga ya un mois de prières intenses samu na la jeunesse. Alors, beto ke na thème ya beto, yina beto zonza mbala tatu kati na kiminu, loba yango kati na kondima. Na nsima tokoyemba hymne na biso, mpe tokobondela mpo na bilenge nyonso. Mais liboso ete tokota na wana, tosengi na sœur Laure abondela mpo na maloba na Nzambe tosili koyoka. Tondo ya nge Tata ya beto Nzambi, samu na nsuka ya lemvo yina nge me kupesa beto. Tata Nzambi, matondo Tata, samu ti na suka-suka ya nge me kwiza kuzonza diaka ya mingi à travers kisielo ya nge, Tata Nzambi. Nge me kwiza kulonga diaka beto dibundu ya nge. Nge me kwiza kulonga diaka beto, Tata Nzambi, na kukangama kaka na nge, na kutadila kaka nge, na kutadila kaka mpe kukangama kaka na nge, Nzambi ya moyo. Mfumu, kuwa ya me kulunga ve. Mais ni kusadila, to na kukangama na nge, muntu me kulutila nyonso, Tata Nzambi. Beto ba ya nkaka, beto ke kuwaka kaka. Mais kana beto me kuwa, beto ke kubumbaka ve yawu yina beto me kuwa, na beto ke kusadilaka mpe ve yawu. Tata Nzambi, na suka yayi, yina kisielo ya nge me kwiza kuzonza diaka na kati-kati ya beto. Tata Nzambi, bika ti mpeve ya nge, yina kele mpeve ya kukia, ya kuzwa kifulu na kati ya mosi-mosi na beto, Tata Nzambi. Samu ti Tata, mambu yayi Mfumu ya kukitula beto, Tata Nzambi. Mambu yayi Mfumu ya kupesa beto ngolo ya kukangama na nge, mpe na kusadila yina kele luzolo na nge. Samu ti mosi na mosi kununga mpe kuvuka na kilumbu ya mansukunu. O matondo Tata Nzambi. Vutula mpe kinkuku na kisielo ya nge, yina me kulonga beto na nsuka yayi. Samu ti nkembo, titusu, masika kuvutuka na nge Nzambi ya longo. Beto me kulomba mutindu yina. Amen. Amen. Kote nge kele, ya vanda toko ndumba, ya vanda bamama. Biso nyonso tokoti manenga oyo mpo na bilenge, mpo na bana de 0 à 15 ans, kidimbu ya ba épidémie, samu na bamatoko na bandumba, beto ke sambila bawu. Beto ke zonza ntete thème ya beto, Marc 10, 47b, Jésus, fils de David, aie pitié de nous, bambala tatu, mpe beto ke yimba hymne ya beto. Beto kwenda no Marc 10, 47b. Jésus, fils de David, aie pitié de nous. Marc 10, 47b. Jésus, fils de David, aie pitié de nous. Marc 10, 47b. Jésus, fils de David, aie pitié de nous. Beto ke yimba hymne ya beto. Nzambi Tata, tukulomba, wiza watusadisa, kadi mambi mateti vanga, meti tunatina zimpasi. Nzambi Tata, tukulomba, wiza watusadisa, kadi mambi mateti vanga, meti tunatina zimpasi. Wiza watusadisa, ngeye. kuluta kusambila bantwenia. Nge ntwenia ke na kulanda culte yayi kote ni kote nge kele, wapi diambu ya nge? Olingi ete Nzambe asalela yo nini na liyangani oyo? Na manenga oyo, nge jeune, nge zola Nzambi sadila nge inki? Maintenant kote nge kele, sambila. Nzambi Tata ya beto ke na mazulu. Nzambi ya zola, Nzambi ya lemvo, Tata ya nkenda. Beto zola kulakisa nge bantwenia nyonso ya Kongo ya beto, bantwenia nyonso ke na bainsi nyonso. O Nzambi, nge na me kuwa bidilu ya bantwenia, nge na me tala mpasi ya bantwenia. Bantwenia mingi ke na kati ya maniongo, ba ke na bisalu ve, ba ke na makwela ve, ba ke na mimbutu ve, ba voyage ikele ve, bantwenia ke na kunionga, lusadusu ya manunga ikele ve, soutien ikele ve, depuis yandi perdre ba parents, yandi ke ve na muntu ke soutenir yandi. Tata Nzambi, na kilokola yayi, beto ke na kuyekula bantwenia nyonso na maboko ya nge. Tolingi kotalisa bilenge nyonso, Nzambe na biso, na molongo mobimba na maboko na yo. Elenge na elenge aza na likambo azali kotalisa epai na yo, Nzambe. Jeune na jeune ke na diambu, ya vwanda kento ya bakala, yandi ke na kudila na kilokola yayi. Yesu, mwana Davidi, umfwila nkenda. Kuwa bidilu ya bantwenia, Tata Nzambi. Bantwenia ke ba cible ya kadi ya mpemba na kilokola yayi. Bantwenia ke menacés, Yesu Kristo. Bika nge tabila bantwenia na yimbi nyonso yina kadi ya mpemba zola sala. Katula bantwenia na banzila ya yimbi, Tata Nzambi. Bayina ke na kunwa ba drogue, ba diamba, Nzambi, nge ke kulunga na kulalula bawu. Katula bawu na banzila yina kusumuka. Bantwenia me zola l'argent facile. Tata Nzambi, katula bawu na banzila kusumuka yina. Basadila nge, zwila bawu ndandu, Yesu, lemvo ya nge. Tala mutindu mama yayi. Tala mutindu tata yayi ke na kudila samu na mwana me kimaka inzo. Mwana me kumaka kuluna. Mwana me kumaka bébé noir. Mwana me kumaka américain. Nzambe, tozali kobelela yo mpo na bana nyonso basili kokima bandako na bango. Yo ozali Nzambe na nguya. Kende bisika bazali, Nzambe. Yo kutana na bango, Nzambe. Bika bavanda bisielo ya nge. Katula bawu na kati ya nsalulu ya yimbi yina. Yesu, dolokolo ya nge ya mpamba ve nge me pesa beto bilokola yayi. Katula nyonso ya ntisi na kati ya bantwenia. Katula nyonso ya yimbi na kati ya bantwenia. Nge kele Nzambi. Nge ti lutomba Yave bu kalenda sololwa, lumbombidila bu kena lukufi. Nzambe, tozali kobelela yo. Bantwenia kaka me kangama na kati ya muyibi. Nzambi, kitula la jeunesse congolaise. Kitula bantwenia bisika nyonso ba ikele. Katula kitezo muyibi. Katula kitezo, Tata Nzambi, ya mavanga ya tombi na ke na kunyongisa nge. Sadisa bantwenia. Sadisa bayina ke ba orphelins. Yandi ke tala na gauche na droite, nani ke sadisa yandi? E ba ya nkaka mpe ke na kwenda kota na banzila ya yimbi, samu na lusalusu ikele ve. Nzambe, bimisa bango na banzila ya mabe. Sunga bango, parce que tu es le père des orphelins, Seigneur. Monikisa lemvo nge na kati ya bantwenia. Bayina ke na bainsi ya nzenza, ba ya nkaka, Tata Nzambi, ke na mpasi. Mikanda ikele ve, depuis yandi kotaka États-Unis, depuis yandi kotaka na Putu, mikanda ikele ve. Yandi ke na vivre na coop, inzo ikele ve, kisalu ikele ve. Nzambi, bambuka mwena bantwenia nyonso ya la diaspora, bayina ke na bainsi ya nzenza, kana na buna yandi kuzwa mikanda, na manenga yayi ke manisa ve, yandi tambula mikanda au nom de Jésus. Beto zola ti bantwenia nyonso yina ke na bainsi ya nzenza, ba kuzwa bisalu, ba kuvwanda ba condition ya mbote. Ni nge me zonzela beto ti, beto yonzika bantwenia. Nzambi ya moyo, kana nge sungwina bantwenia na Kongo, nsungula na ntangu ya, Tata Nzambi, tolingi ete otia kimia na kati na bilenge. Otia kimia kati na mitema ya bilenge, Nzambe. Na période oyo tozali na yango, Nzambe, tolingi ete bilenge bazala kati na kimia. Tolingi ete bilenge basalela yo, babima na banzela ya mabe, babima, Tata Nzambe, na ba mouvement ya ba groupe ya mabe. Mpo tozali, Nzambe, konza kati na bango. Yo kutanaki na Paul na nzela ya Damas. Kutana na bilenge nyonso balingi kosala mobulu. Bantwenia nyonso na zola sala vwanzi na bwala ya beto. Yesu, bwabana na bawu. Yesu, sadila bawu, Tata Nzambi. Kubika ve ti bavanda téléguidés. Yesu, lemvo ya nge. Me bika lulendo nge ya mazulu ku téléguider babana ya beto. Na kuvanda beaucoup plus na mpwila ya lusambulu, na kukwiza na makulu ya nge bantangu nyonso, na kwiza bombila bankenda ya nge. Bantwenia yina mpe ke na kubela. Na kati ya la jeunesse, bambevo mpe ke mingi. Yesu, bambuka mwena bantwenia. Pesa luniakusu, parce que tu es le médecin par excellence. Niakisa bantwenia ya beto, ya vwanda bakento, babakala. Nzambe, pesa na moko na moko oyo aza na yango posa. Topesi la jeunesse nyonso. Makambo mosusu tolobi te, yo oyebi. Parce que tu l'as dit avant même que vous ne demandez, je sais de quoi vous avez besoin, Seigneur. Besoin ya beto na bantwenia, kula bantwenia. Katula bawu na kati ya esclavage ya Satana. Katula bawu na kati ya esclavage ya Satana. Me bika bantwenia vanda ba esclave ya nge Jésus. Mais ya kadi ya mpemba ve. Matondo parce que nge ke restaurer bantwenia. Matondo Tata Nzambi parce que nge ke restaurer la jeunesse congolaise. Nge ke sakumuna bawu. Nge ke bwabana bayina ke na kati banzila ya imbi, Tata Nzambi, na kutula bawu na nzila ya nge. Toza na kondima ete Nzambe na biso akosala bikamwiseli na bilenge bisika nyonso bazwami. Na te na mikili ya Poto, babana me kuma na vie ya drogue, babana ke na kwenda kubaka yina kufwanakana ve, bamama ke na kudila, babana me kuma kukima bayinzo. Nzambi, kaka ni nge pesaka beto babana yayi, ni nge ke vutula bana kati ya nkadulu ya mbote. Matondo samu na nge me wila beto, na nge ke vangila beto ya ntalu, na kati-kati ya manenga yayi, samu na bantwenia nyonso. Yina beto me lomba ve nge me zaba, lungisa. Nde na yango tozali kobondela mpe mpo na bana de 0 à 15 ans. Ah, Tata Nzambi, katula bitezo yina monika ya imbi na babana, ba diarrhée, ba vomissement, anémie, ba fièvre. Tata Nzambi, kwenda ba pédiatrie nyonso, côté babana ikele, Nzambe, mema guérison kati na bana. Bo baza maladi te, Nzambe, tia bilembo ya makila na yo, épargner bango na mipepe nyonso mabe oyo ekoki kotelema na bomoi ya bana. Bumba beto babana, Tata Nzambi, kati na maveve ya nge. Bambuka moi na insi ya beto. Nzambe, topesi yo mokili na biso ya Congo. Tozobelema na ba élections, Nzambe na biso. Beto ke na kufinama na mars, Tata Nzambi. Ya ke na ba élections présidentielles. Tobonzeli yango na maboko na yo, Nzambe. Kimia oyo ezali komonana, ekoba komonana na kombo na Yesu Masiya. Kiyenge ya ke na kumonika ya tatamana, Tata Nzambi. Sadisa bwala beto, beto ke na kiminu mfumu ti ya ke luta mbote. Toza na kondima ete Nkolo, nyonso ekoleka na malamu, po ete mboka na biso ezali na maboko na yo, Nzambe. Nkembo, lobiko ezonga epai na yo. Pambola bakambi nyonso ya mboka na biso, pambola ba Congolais nyonso, pambola biso nyonso. Totondi yo na nyonso, kumisama, sanzolama na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Beto me kuma na nsukunu ya culte ya beto, ni kuvutula matondo na dibundu ya Nzambi nyonso me landa culte yayi. Matondo ya kulutila na Kilombo Ntilulu me vanda na programme na culte yayi. Nzambi sakumuna beno, Nzambi sakumuna beto nyonso. Beto ke telama samu na kukanga kilokola ya beto. Beto ke na kutatamana manenga. Tozali kokoba na manenga. Zala na kati ya distraction te, mais zala concentré, yo jeune bisika nyonso ozali, obondela po ete Nzambe ayoka bilelo na yo. Nzimbu ya kukanga. Matondo na nge Tata Nzambi, na nge me banda na beto, na nge me sukisa na beto. Beto zola kuyekula kilumbu yayi nyonso ya lumingu, journée yayi na maboko ya nge, nge keba dibundu ya nge Tata Nzambi, na te na nkokila. Tatamana kutula bantwenia na ba parents nyonso na attitude ya lusambulu, parce que beto zola mona bimangu ya nge na manenga yayi. Nkembo na masika bika vutuka na nge, nge bieka beto nyonso na kedika. Samu na ti na nge Nzambi kedika kaka ni ndungunu. Na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu ni Mvuluzi ya beto. Se dieto na mazulu. Bika nkumbu aku yazituswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo lwaku lwatalama kuna ntoto, mpila mosi tole ku zulu. Bidia bieto bia lumbu na lumbu tuvana yinsi. Utuyambula nkanu zeto, mpila mosi yeto tuyambula basafuri. Kukotisa mu nsinsulu ko, ka ututana mu nkwa ya mbi. Ya ti kimfumu ni kiaku, na lendo, na nkembo, mu mvu mia mvu ya mvu. Amen. Amen. Bika beno yamba lusakumunu ya Mfumu. Bika lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, zola ya Nzambi ni Tata ya beto, na kintwadi ya Mpeve ya Longo, kusakumuna beno nyonso. Soyez bénis, peuple de Dieu. Amen. Amen. Bonne journée à tout le monde. Merci.